para Amy. ¿Qué opinas de Sonic Boom? Bueno, debo decir que todos se ven muy modernos y geniales, como si hubieran madurado mucho. Esperen, ¿dónde están Cream y Cheese? Seguro esa comadreja se los comió. Tan solo mira a mi yo del futuro. Estoy hecho un desastre. Es como si mis músculos hubieran absorbido todo mi cerebro. ¿Dónde está la esmeralda maestra? ¿Cuál es mi propósito en este mundo?